Ferry Irawan baru tahu Vena Melinda suka mendengkur. Bagaimana reaksinya? Vena Melinda dan Ferry Irawan telah menjadi pasangan sah suami istri. Setelah menikah selama 3 minggu, Ferry Irawan mengungkapkan kebiasaan dari Vena Melinda. Namun sebelum diungkap oleh Ferry Irawan, Vena Melinda lebih dulu mengakui bahwa dirinya suka mendengkur saat tidur. Namun baginya itu adalah hal wajar karena aktivitas yang bertambah padat. Aku merasakan punya suami, senang, tapi tidurnya ngorok, hahaha. Ya itu mungkin capek ya, ucap Vena Melinda saat ditemui di kawasan Jagaraksa, Jakarta Selatan, baru-baru ini. Tak masalah, meski begitu, saat mengetahui sang istri yang punya kebiasaan mendengkur saat tidur, Ferry Irawan tak mempermasalahkan. Bahkan hal itu membuat dirinya makin jatuh cinta dengan sang istri. Ya saya makin cinta, kalau dia tidur, mukanya jauh berbeda. Jadi saya senang banget sih. Usap-usap kepalanya juga, ujar Ferry Irawan. Ya dimanja, senang ya, apalagi 9 tahun ini sendiri. Lanjut Vena Melinda, menimpali. Bersyukur, selain itu, tentunya Vena Melinda dan Ferry Irawan berharap kebahagiaan ini akan terus dirasakan. Walaupun ia tak memungkiri adanya cobaan yang akan menghalangi cinta mereka. Alhamdulillah kami bersyukur. Proses demi proses bisa dilewati. Terima kasih atas doa dari semuanya. Tutup Ferry Irawan. Karena cinta, dalam kesempatan yang sama, Vena Melinda pun juga melakukan hal yang serupa dengan sang suami. Ia juga menegaskan bahwa hubungan serta pernikahannya dengan Ferry Irawan murni karena rasa cinta dan kasih sayang. Ya sampai sekarang komentarnya masih miring ya. Tapi ya justru komentar itu yang buat kita makin solid. Karena memang kita tidak pernah punya maksud dengan pernikahan ini. Nggak ada aku using, memanfaatkan, red, abi atau sebaliknya. Semua dari niat sih, ujar Vena Melinda.